kitai besampi ku deka macha ba leka jaku Hebrew. Okey ba Hebrew bab ti keenam ba Hebrew bab ti keenam baris ke baris ke berapa? Baris ke 18. Ya, baris ke 18 enggau 9 ngagai 20 nya. Oh. Okey leka jaku dia madah. Utai dua bengkah nya enda tau berubah. Lalu ketegal nya Allah Taala enda tau bula. Nya alai kitai ti udah di kitai ti udah tetemuka pengelikun enggau iya ransing bendar. Reti leka jaku dia madah ransing bendar ati lalu bepegai rat ba pengadang ati ti endang dianti kitai. Reti leka jaku dia lalu bepegai rat ba pengadang ati ti endang dianti kitai. Ayat ke 19, Pengadang ati nya nyadika sauh ti teguh ba ati kitai, iya likun sereta tetap, lalu terus nengah kain tirai ngagai endur ti pemadu kudus. Kain tirai ingat lebuh Tuhan Jesus mati. Kain tirai ari atas sampai baruh di nama nya charik belah dua lalu alai kitai ulih tama ngagai endur ti kudus ya nengah darah Jesus. Ayat ke berapa? Ayat ke 20. Jesus udah tama kia dulu ari kitai ngari ke kitai. Iya udah nyadi imam besai belama-lama iya nitihka purih Imam Melkisedek. Ya, nama reti leka jaku tu? Ke leka jaku dia pengadang kitai ti ba Tuhan nya ti ngasuh ati kitai rat. Nya ti ngasuh ati kitai bepegai erat. Nama reti jaku bepegai erat? Bepegai bamat amat, bepegai tegut ya ba pengadang kitai nya. Lalu pengadang nya nyadika sauh kitai. Nama reti leka jaku sauh? Sauh kena ngenan, kena ngetan ke pengidup kitai. So pengadang kitai ba Jesus nya ti nyadika sauh kitai lalu kitai bepegai rat. Nama reti leka jaku nya? Laban enti kitai enda bepegai rat, iya ulih tebeleka. Ya, iya ulih iya iya ulih uh, uh, lucut. Ya. Iya ulih bekejang. Nemu leka jaku tu sebaka magang nya bekejang enti perau lucut enti nya uh, diikat enggau tali kan. Ya, lalu lalu bekejang. Tu leka jaku Tuhan dia madah awakka kitai bepegai rat ba pengadang kitai. Terima kasih ngagai mayuh bala datai malam tu. Awakka tu pemulaan kitai bepegai rat ba pengadang kitai ba Jesus. Ba pengadang kitai ba semaya Tuhan. Lalu dalam pengadang kitai tu kitai deka besampi. Dinga besampi kitai bisi tiga iti mikrofon ba mua dia, ba mua ditu reti nya kitai bebas besampi. So batang sampi kitai ke ingat okay uh, kitai enda besampi semua lagi abis laban kitai mayuh uh, mayuh okay. So Tuhan kitai be, be, deka bebatang besampi. Sampi keterubah. Ingat sampi keterubah kitai deka besampi ke pelayanan kitai. Nama pelayanan kitai ba gereja kitai tu? Ti Tuhan negu kita siti nama pelayanan, sampi ke siti nya. Chunto PKW. Nombor dua, pelayanan nama uh, uh, muda-mudi besampi ke nya. Nama agi praise and worship. Nama agi uh, taun tu kitai deka ngerat ke leka jaku penginjilan. Okey, penginjilan. Ya, lalu kita mega deka besampi. Awakka Tuhan ngangkatka mayuh agi intercessor. Ya, orang nama reti jaku intercessor, pendoa syafaat. Okey, orang ti rindu ati. Ukai beka mina ka besembayang aja tu, tang rindu ati deka besembayang, intercede, ya, besampi ke uh, gereja dalam pelayanan. So nya dalam gereja nama agi batang sampi kitai. Ya, ingat lebuh maya kitai besampi, anang preaching ba sampi kitai au, tang besampi. Ya, menang besampi. Nemu tu aku? Ya, besampi. Okey. Lalu uh, nama agi kitai besampi ke meeting kitai ujung bulan uh, okey ujung minggu tu bala ketuai meeting dulu. Minggu nyin nyin ila Okey, 24 kan? Ha? Ha? Okey, 21 udah ditukar laban sida 14 nya keda enda ulih. Okey, eh, sekretari kita enda ulih. Ya. Oh, uh, Glenn enda ulih maya nya kan? So nya alai uh, ditukar kita baru. So uh, ngagai minggu ke nangkan ke nya ya hari minggu. Okey, sampai ke nya laban kita deka meda nama Kitai ngasaika taun tu. Kita ninga preaching hari minggu tu tadi kan. Okey, uh, kitai ngisai ngasai taun tu Tuhan deka ngereja utai ti besai. Tang nembiak iya, nembiak iya mesti nangkap meda visi tu, okay, perati ke leka jaku tu. Meda visi Nombor dua, ngempu visi nya. Nombor tiga, ngereja ke visi nya. Enti iya enda tepeda ke visi nya, baka ni iya ka ngempu iya? Eh, nya ngi sanu, nya ngi nya sida sida ti ketuai nya, nya ngi sida ti pastor nya. Ya. Enda tu ngi kitai semua. Kitai tepeda ke iya. Nombor dua, kitai nama? Ngempu iya. Nombor tiga, kitai ngereja iya. Aku nandu nya baru. Lebuh kitai tepeda iya bapa beguna, nya kebuah leka jaku Tuhan bepegai rat ba pengadang kitai tadi, betul? Ya, bepedai bepegai rat. Reti nya enti enda bepegai rat, iya ulih ulih nama tadi? Bekejang. Iya ulih luchut. Iya ulih nadai utai megai, nadai utai ngenanka iya. Nya utai nyadi-nyadi mah utai ba pengidup iya. Okey, tang kitai bisi pengadang ba Tuhan. Amen. So meda iya, ngempu iya, ngereja ke bisi nya, bisi gereja nya. So besampi ke tu, Besampi ke tu, okey. Okay, tadi aku nyebut pelayanan, diatu besampi ke utai ka kerja minggu tu, lalu nya ngemun ke sepemanjai utai ti nyadi dalam taun tu. Okey, ba minggu tu tadi aku udah mekat ngagai semua bala bala ketuai. Ya, mekat semua bala ketuai bisi ku meri ngagai uh, overseer uh, house group nama dua kumai kita nama zone okay zone leaders overseer zone leaders okay awak ke zone leaders nya uh, meri ngagai ketuai-ketuai house group ari baruh sida ya lalu uh, bekeni ke sida ya oleh nombor satu Macha iya, belemati ke iya nombor dua, belajar ke iya. Nama utai kena padah ke Tuhan enggau lebih agi ngagai kitai. Siti rindu nal leka jaku lalu disampi ke inching lebuh iya kesaksian 20 31 hari bulan. Tuhan nilik ari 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 serega. Leka jaku dikena iya Tuhan ngena drone. Ha tu pakau drone. Okey, drone baka drone yang meda kan? Kan nya bahasa dia tu ya, drone nilik okey meda. Artinya Tuhan meda tiap iku kitai. Amin. Now, leka jaku dia nyangka hari minggu tu lah kini preachernya. Isi lebuh Tuhan udah milih kitai, udah meda kitai, ia mega nemu kitai. Iya nemu tiap iku kitai. Indah malam tu, eh, to me, tu iya nya good start. But don't end here. Tu iya nya pemulaan ti badas. Ya. Tang anang pemulaan tu lalu tingkil ditu. Pemulaan pemulaan ti badas. Lalu awak ke kitai nyingkang terus. Siti utai ke disampi rindu enda ka sampi iya nya ngangkat ke intercessor ba gereja kitai. Laban kejayaan pelayanan kitai begantung ba bala ti besampi. Laban semua utai tu dikumbai kitai peperangan rohani kan. Tang kelala mega lah. Ya, kelala kitai belajar jenuh dalam Tuhan. Laban Tuhan nya ti beperang ngari ke kitai. Tang nama kebuah Tuhan ngasuh kitai besampi dah? Laban iya, iya endang amat beperang ngagai kitai tang iya bekerejasama enggau kitai. Amin. Iya deka ke anak iya bekerejasama enggau iya ti nyadika pengiring kitai. So kingat ba gereja kitai taun tu mayuh utai nyadi, mayuh. Okey, udah bala ketuai nama nya bejurai ke utai tu enggau dalam agi lalu madah lalu udah nya kitai ngengkah ke ba kalender lalu lalu semua nya nguna sampi magang. Ingat bepegai rat ba pengadang kitai. Ba Hebrew berapa tadi? Hebrew 6 ayat ke ya ya rat jaku rat tadi ayat ke berapa? 18. Betul? Okey. Aku sengaja nanya laban kita bedau pulai ngambi ke kita ingat ke nya. Okey, rat ingat ke leka jaku rat dia. Lalu nya ti nyadi ke sawah kita. Okey, lalu aram kita besampi lalu nyerah ke tu ngagai Tuhan. Tuhan Jesus terima kasih ngagai tiap iku bala menyadi mayuh datai lemai tu Tuhan. Aku gaga ati. Gaga ati cukup gaga ati Tuhan. Meda anak nuan datai lalu ingin aus deka datai ngagai nuan besampi ngagai nuan Tuhan. Tu mah permulaan ti badas ba taun 2024 tu. Lalu kami nemu buah ti besai, buah ti manah, buah ti lebat lalu diketau enggau mayuh ba taun tu Tuhan. Orang deka beduyun-duyun datai ngagai nuan. Oh nengah anak nuan, nengah tiap iku anak nuan, oh ti bepegai rat, ti, ti, ti bepegai tegut ba pengadang di dalam nuan Tuhan. Nya ti nyadika sawah pengidup kami. Nya ti nyadika sawah pengidup kami. Tuhan terima kasih. Aku nyerah ke gempuru sembiang atau ke sampi kami malam tu ngagai jari nuan ngagai iring nuan siku aja. Enggau kami Tuhan ari pun sampai ke ujung. Indah jaku nuan madah sebedau kami besampi nuan udah nemu lalu nuan nyaut ya Tuhan. Oh Tuhan terima kasih. Kami meri puji basa semina ngagai nuan siku aja. Oh dalam nama Jesus. Amen Lord, amen. Amen. Sauku Amen. Pengadangku Lagi lagi sawang ditu. Jesus nuan sauku Pengadangku Jesus Sauku Jesus Pengadangku. Sauku Pengadangku. Pengadangku. Sauku. Jesus. Serahkan padamu, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalammu, ku kan teguh bersamamu Tuhan. Jadikan ku bejanamu untuk memuliakanmu. Seumur hidupku masuk dalam rencanamu Bapa. Pikiranku, kehendakku, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalammu, ku kan teguh bersamamu Tuhan. Jadikan ku bejanamu untuk untuk kemuliaan-Mu, Jesus. Biar hidupku menjadi kemuliaan-Mu. Biar hidupku menjadi kemuliaan-Mu. Untuk supaya kami bagai Mengiringmu, menjadi bejanamu, mengiringmu, menjadi bejanamu. Jesus, Jesus. Jesus Tuhan beteng semaya Jesus Tuhan beteng semaya Dari pun sampai penghujung Sigi mina Semina Nuan Jesus. Jesus. gereja tu Jesus ba tengah gereja tu Semua patung deka besuka Patung deka besuka Semua dilah deka ngaku Tuhan Jesus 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 ba tengah gereja tu Jesus ba tengah gereja tu Semua patung ka besuka Semua dilah deka ngaku Nuan Jesus Deka ngaku Tuhan Jesus Deka ngaku Tuhan Jesus Deka ngaku Tuhan Jesus Semua dilah ngaku Tuhan Jesus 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 Pengarapku sangku Jesus Harapan dunia ini Jesus Harapan semua orang Jesus Harapan dunia ini Jesus Nang amat Tuhan Jesus nuan nuan ti ba tengah tengah gereja tu Tuhan. Nuan siku aja Tuhan Jesus. Lebuh tiap ikut bala muji nyembah nuan. Indah ba hari Minggu Tuhan. Ba dol tu nuan datai ba tengah-tengah dol tu Tuhan. Ngemenuah ke tiap ati, ngemenuah ke tiap jiwa, ngemenuah ke tiap iku orang ti ngenatai ke derempu Tuhan. Tiap kali anak nuan datai berkumpul Tuhan Jesus ba dol tu Tuhan. Nuan tiba tengah-tengah ya Tuhan Jesus. Nama-nama te kedema oleh anak nuan Tuhan. Nuan ngambilnya ari sidak ya. Laban kami nemu nuan tiba tengah-tengah penghidup gereja tu. Lalu nuan tiba tengah-tengah penghidup kami Tuhan. Nama-nama te kedema kami Tuhan Jesus Tuhan ngambilnya ari penghidup kami. Dalam setiap individu, dalam setiap keluarga, dalam setiap pelayanan Tuhan Jesus. Nama-nama te keberat bak ati bak penghidup nuan ngambilnya Tuhan. Laban nuan tiba tengah-tengah penghidup kami. Lebuh Tuhan tiba tengah-tengah penghidup kami Tuhan. Kami nyebut shalom datai. Oh peace datai, shalom datai bak rundiang. Shalom datai bak ati. Oh shalom datai bak tubuh kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus, nuan tiba tengah-tengah penghidup kami Tuhan. Lebuh nuan debat tengah-tengah tu Tuhan, indah orang ti baru. Lebuh sidak yang datai Tuhan. Oh si patung si oh, sidak yang dekat ngaku nuan. Sidak dekat ngaku nuan mah Tuhan. Ngau Tuhan penghidup sidak ya. Lalu sediak sidak ya dekat menerima penglepas. Penglepas salvation ti datai hari nuan Tuhan. Jesus nuan tiba tengah-tengah gereja tu Tuhan Jesus. Oh nuan Tuhan. Lalu setiap preaching bak gereja tu Tuhan mengkang difokus minat ngagai nuan siku ajak enggak Tuhan. Laban nuan tiba tengah-tengah gereja tu Tuhan Jesus. Setiap pengawak ti bekerja yang nyak diperniang ke kami ke nuan siku ajak Tuhan. Laban nuan tiba tengah-tengah gereja tu Tuhan. Jesus nuan mah semua ya. Nuan mah semua ya Tuhan. Nuan tiba tengah-tengah gereja tu. Jadi kepemuan gereja tu. Gereja tu ngi nuan. Nama-nama pengawak ti gereja, ti kerja bak gereja tu Tuhan. Nuan tiba tengah-tengahnya Tuhan. Nama-nama Tuhan Jesus. Oh haleluya, nama-nama Tuhan. Even bak praktikal ti di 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 kerja bak belakangnya Tuhan Jesus. Nama-nama nuan tiba tengah-tengah gereja tu Tuhan. Jesus, lalu nama nuan diketinggika. Tuhan, terima kasih. Terima kasih. Haleluya. Haleluya Jesus. Ya Tuhan, Nuan ba tengah-tengah kami Tuhan. Kami ngaku Tuhan. Kami istiharkan Tuhan Nuan meh ba tengah kami Tuhan. Ba tengah setiap pelayanan kami Tuhan. Ba tengah setiap utai ke digaga kami Allah Taala. Nuan ke nyadi ke pusat kami Tuhan. Ya Tuhan, setiap tindak tanduk kami Tuhan, setiap perancangan kami Tuhan, perambu kami Tuhan. Kami akan maliak ke Nuan Tuhan, laban Nuan meh ke pusat semua tentu Tuhan Jesus. Ya Tuhan Jesus, semuanya pasal Nuan. It's all about you Jesus, it's all about you Jesus. Lebuh kami bejalai Tuhan, ngereja pengawa kami Tuhan, pelayanan kami Tuhan. Oh Tuhan Jesus, kami semina bejalai lebuh Nuan enggau kami Tuhan Jesus. Kami semina bejalai Tuhan lebuh Nuan dalam perau kami Allah Ta'ala. Kami semina bejalai lebuh Nuan udah madah ngagai Peter Tuhan aram mansang nyingkang. Nyak baru kami bejalai Tuhan. Laban Nuan ke nyadi ke dasar Tuhan yang jadi ke pusat kami Tuhan menjadi ke the center of everything Jesus. Oh Tuhan Jesus buai semua pengelemi-pengelemi kami Allah Ta'ala. Awak kami melayani Tuhan dengan hati kibaru Allah Ta'ala. Kami melayani Tuhan dengan oh Tuhan menghadap pada depan Nuan Allah Ta'ala. Bersungkur ba Nuan Jesus. Laban kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan utai ba dunia tu Tuhan Jesus. Sukai ngi kami Allah Ta'ala. Kami semina nemu Allah Ta'ala. Oh bak serga Tuhan nyak mekengi kami Allah Ta'ala. Setiap kami ditu Tuhan akan apus sampai keadaan pejalai kami Allah Ta'ala. Kami mela apus sampai keadaan Tuhan. Kami nak setengah jalai Tuhan. Kami nak setengah jalai. Tajak jalai kami berat. Tajak jalai kami bergelombang Allah Ta'ala. Tajak kami kadang lagi kabur dengan perjalanan kami Tuhan. Tapi jalanmu jelas Tuhan. Jalanmu jelas Tuhan. Laban Tuhan. Oh Tuhan firman Allah Ta'ala. Jadi ketenggau kami Allah Ta'ala. Kami saling mendorong Tuhan. Kami saling angkat ke pangan diri itu Allah Ta'ala. No kami Tuhan pulai keadaan kami Allah Ta'ala. Oh Tuhan Jesus awak ke setiap kami itu Tuhan Jesus penuh ngau pengerindu bakat dimiliki oleh Jesus Allah Ta'ala. Oh pengerindu Allah Ta'ala tinggal mai kami Tuhan begulai sama singkang Allah Ta'ala nuju ngagai nuan Allah Ta'ala. Oh Tuhan Jesus awak ke pengelemi kami ditinggal ke kami dibuai kami Allah Ta'ala. Oh Tuhan Jesus kami dekat melayani Tuhan kami dekat bekerja Allah Ta'ala untuk kemuliaan nama Nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus kami menyerah ke setiap pelayanan-pelayanan bak gereja itu Allah Ta'ala. Oh Tuhan bayar ke pelayanan PKW Tuhan, pelayanan sekolah minggu Tuhan, pelayanan praise and worship Tuhan. Oh Tuhan pelayanan apa itu Tuhan, pelayanan semua pelayanan terbisi bak gereja itu Allah Ta'ala. Semuanya berpusat ngagai Nuan Allah Ta'ala. Bukan kerana jadwal yang diberi Tuhan, bukan kerana rutinnya Tuhan, tapi laban kami Tuhan, nemu Tuhan. Bak dunia tu kami hidup untuk memuliakan Engkau Tuhan. Awak kami sentiasa ingat Tuhan, kami kak berlagu laban kami nyembah Tuhan. Kami dekat bertanda laban kami nyembah Tuhan. Oh Tuhan kami dekat nusui firman non Tuhan laban kami dekat Tuhan ngayan ke perintah non ke besar Allah Ta'ala. Oh ukai pasal kami lagi Tuhan, ukai kerana apa yang kami miliki Tuhan, tapi laban Tuhan Jesus kami ngelala sapa nuan Tuhan Jesus dalam penghidup kami dan kami ngelala diri empu Tuhan, kami nemu sapa kami empu Allah Ta'ala. Oh Tuhan ti hidup pada dunia tu Tuhan untuk memuliakan nama nuan Allah Ta'ala. Ti nyawa pura bukai mega Allah Ta'ala. Ti jadi garam ke terang dunia Allah Ta'ala. Oh Tuhan Jesus awak ke kami maliknya Tuhan Jesus. Awak kenuan kenya di center semua tetu Allah Ta'ala. Oh Tuhan Jesus awak ke setiap Tuhan balak bala gereja itu mega Allah Ta'ala. Bala raban kami Tuhan Jesus. Malam tu Tuhan dengan himpunan kami yang lebih mayu hari biasa tu Allah Ta'ala. Kami percaya Tuhan kuasa mujizatmu terjadi Tuhan. Kami percaya Tuhan kuasa kesatuanmu Tuhan melahirkan Tuhan kuasa mujizatmu yang terjadi Tuhan Jesus badini dini kami Tuhan. Tuhan menyentuh Tuhan bayak ke bak rumah, bayak ke bak online, bayak ke bak ditu Allah Ta'ala. Kuasa mujizat nan sedang berlaku Tuhan, sedang terjadi Tuhan. Oh Tuhan kami Jesus kami ngandal kenuan Tuhan Jesus. Kami ngandal kenuan Allah Ta'ala. Oh, it's so amazing, so excited Tuhan lebuh kami lebuh kami ngandal ke kuasa nuan Allah Taala. Kami enda malik ngagai mensia agi Tuhan. Kami enda malik ngagai pengering diri empu tauka pengering orang Allah Taala. But it's so excited God, it's so interesting Tuhan, it's so amazing Tuhan lebuh kami nemu Tuhan. Nu kami ngandal ke pengarap kami ba nuan Allah Taala. Utai ti luar biasa deka belagu eh, deka nyadi Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus, pesembuhan akan terbelaku Tuhan nyadi Tuhan Jesus. Setiap perambu-perambu kami Allah salah kami nyerahkan ke nuan Tuhan. Ti perambu kami salah Tuhan. Oh kami muai kami ngelekanya Allah Taala ke perambu nuan ti nyadi dalam pengidup kami, dalam anak-anak kami Allah Taala, ba ruang bilik kami Tuhan, ba laki kami, ba bini kami Allah Taala. Kami nyerah ke semua ngagai nuan Allah Taala. Laban Tuhan sungguh manis Tuhan sungguh manis Tuhan bila utainya degaga nuan empu Allah Taala. Bila utainya Tuhan dipegai di tempat jari nuan empu tanpa kami kacau Tuhan, tanpa kami campur tangan Tuhan. Tang kami amat-amat put it in the center of you Lord nuan ti bekerja Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus biar megak tempat kerja kami masing-masing Tuhan. Diberkat me Tuhan tempat kerja kami Allah Taala. Diberkat tempat kerja kami Tuhan. Laban kami bisi dia Allah Taala. Laban berkat nyempulang kami Tuhan Jesus. Terang nyempulang kami Allah Taala. Orang sekeliling kami dekat ngasai ke pemanahan dan penerang non kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus kuasa damai non bisi terbaik kami Allah Taala. Tempat kerja kami Allah Taala. Tempat berkatnya Tuhan. Nya berkat kita tayarinuan Allah Taala. Oh tempat berkatnya Tuhan. Tempat berkatnya Tuhan. Awak kami sentiasa berdoakan tempat kerja kami mega Allah Taala. Oh orang tik gau kami gawa mega Tuhan Jesus. Oh terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. Satu gambaran yang jelas kami datang di Tuhan baka kami ti masing-masing mai kayu api Tuhan Jesus. Oh kayu apinya dituguang ke tengah kami Allah Taala. Mau semau lebuh kami ngengkahnya Allah Taala. Setiap tubuh kami ke mayu tu mau semau Tuhan apinya Tuhan. Oh Tuhan ini jadi haruman bagimu Tuhan. Niki ngagai serga Allah Taala. Mau semaunya Allah Taala laban kami ditu Tuhan bisa bersatu dalam nama Nuan Tuhan Jesus. Mau semau Tuhan laban kami Tuhan. Oh nemu kuasa Nuan segi amat-amat nyata Allah Taala. Tuhan kami bangga Tuhan kami menjadi kayu apinya Tuhan. Kami bangga Tuhan kami sempat Tuhan jadi orang ti oh ngasuh gaga Tuhan. Oh kati kami ulih ngasuh hati Tuhan lantang. It's so nice, it's so good. Lebuh kami nemu kami tu ngasuh hati nuan lantang Tuhan Jesus. Awak kami sentiasa ngasuh na lantang, ngasuh na tersenyum Tuhan lebuh na malik ngagai setiap kami ya Allah Ta'ala. Haleluya Jesus. Pemanahan dan bisik ngau kami itu Tuhan. Kesatuan Tuhan awak kapi itu terus marak semarak Allah Ta'ala. Marak semarak Tuhan. Terus Tuhan, terus Allah Ta'ala. Persiapkan setiap kami itu kelebih lagi ke bala dekat jadi intercessor Tuhan Jesus. Persiapkan bala kami Tuhan, awak ke kami amat-amat jadi intercessor Tuhan. Oh kami Allah Ta'ala sentiasa lengau, sentiasa rindu dekat berjaku, dekat berandau ngenuan Allah Ta'ala. Sentiasa dekat nyungkur ke diri, sentiasa dekat ngadap ke diri kami berdepan nuan Allah Ta'ala. Terjadi ke wakil, terjadi ke duta bagi sampi-sampi orang bukai mega Allah Ta'ala. Oh kayaknya sampai secara personal kami aja Allah Ta'ala. Tanpa sampi-sampi orang bukai mega Allah Ta'ala kami dekat nyebut, kami dekat nyebut semua nama. Oh malah-malah malah pekerjaan-pekerjaan ba dunia itu mega Allah Ta'ala kami dekat bersampi ke negara bukai mega Allah Ta'ala. Oh Tuhan Jesus awak ke kami jadi intercessor, Tuhan intercessor, Tuhan ti uliah two ways communication dengan nuan Allah Ta'ala. Okay, semina kami aja Allah Ta'ala. Tang nuan mega berjaku ngagai kami Allah Ta'ala Tuhan Jesus. Haleluya Tuhan. Oh Tuhan bak kami itu Allah Ta'ala kelebih lagi bak kita beliau kita tadi itu Allah Ta'ala. Nuan Tuhan sentuh secara pribadi Allah Ta'ala. Sentuh secara pribadi. Activate roh kami semula Tuhan. Activate Tuhan roh kami Tuhan. Untuk kami Tuhan mendengar suaramu Tuhan. Merasa sentuhanmu Tuhan Jesus. Oh haleluya. Haleluya Jesus. Activate Tuhan. Hidup ke baru Allah Ta'ala roh kami Tuhan. Hidup ke baru Tuhan tik sumbu lampu kami nya kulap-kulap Allah Ta'ala. Awak kenya terang Tuhan Jesus. Awak kenya bisi reti Tuhan Jesus. Engkah ke kami Tuhan bak tungkuk ke sepatut ya Allah Ta'ala. Bandur ke tinggi ya Allah Ta'ala. Kami ngai ngelalai ke bakat ke diberi nuan Allah Ta'ala. Kami ngai ngelalai ke Tuhan Jesus. Laban kami nemu Tuhan. Kami melakukannya untuk nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Jesus. Terima kasih Jesus. Sungguh kami Tuhan Jesus. Meremik bak muan nuan Allah Ta'ala. Awak kependian kami sentiasa lansiak Tuhan ninga jaku nuan Allah Ta'ala. Awakka ati kami sentiasa ami Tuhan lebuh kami ninga jaku Nuan Tuhan. Oh Tuhan pekara sekeliling kami baik ke gelombang baik ke jalai bebatu balik ke utai ke ditegak tujah kami Allah Taala itu urusanmu Tuhan untuk membela kami Tuhan. Oh Tuhan utai ke nyadi biau balai biau balai ba pengidup kami Allah Taala. Nya urusan Nuan Tuhan ti settle ke kami Tuhan Jesus. Kami percaya Tuhan laban kami Tuhan semina muji enggau nyembah Nuan melakukan Tuhan kehendak Nuan Tuhan Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Amen. Amen Jesus. Pengiringmu Seumur hidupku Masuk dalam rencanamu Bapa Fikiranku Kehendakku Ku serahkan padamu Harapanku hanya di dalammu. Ku katakan. Enggau pengabis ati aku. Anang nejuka aku limpang ari pesan Nuan. Aku udah nyimpan adat Nuan dalam ati aku, ngambika aku enda bedosa ngelaban Nuan. Aku muji Nuan, O Tuhan. Ajar meh aku jalai Nuan. Setia ngagai Nuan. Kena kami ngepunka taun tu, Tuhan. Awakka setiap iku kami amat-amat surrender ngagai Nuan Apai. Awakka setiap iku kami amat nyadi bencana ti sedia dikena Nuan. Bencana ti siap dibentuk Nuan Allah Taala. Awakka CBC ti duduk ba pengelurus Nuan terus megai visi Nuan Tuhan. Oh Jesus, lemai tu. Lemai tu Tuhan. Kami ngemaruhka diri. Awakka Nuan Tuhan ti Allah Taala ti megai jari kami, megai singkang kaki kami, megai runding kami, megai ati kami Tuhan. Awakka kami Tuhan terus belajar ngerinduka ati Nuan. Awakka setiap pelayanan ti bisi ba CBC tu Tuhan. Ukai semina platform aja Tuhan. Tang nya meh ti deka begerak nitihka atur Nuan. Tuhan, ajar kami terus ngerinduka Nuan. Ajar kami terus ngasika Nuan. Ajar kami terus niti nali leka jaku Nuan Allah Taala. Oh Tuhan, Jesus ti dikelala kami, ti penuh enggau pengasih. Awak ke Nuan ngampun ke nama-nama penyalah kami Tuhan. Nuan ngemetul ke nama pengelemi kami Allah Taala. Tuhan Nuan install pulai baru Tuhan Jesus pengerindu Nuan ti keterubah ba setiap iku kami. Jesus maya tu mega Tuhan terus besampi Tuhan. Awak ke Nuan nyeruri nama utai ti patut diseruri Nuan ba pengidup kami. Secara pribadi Tuhan, nyeruri nama utai ti patut diseruri nuan ba CBC tu mega Allah Taala. Munyi ku jaku tadi Tuhan nuan ti center kami. Nuan ti ba tengah-tengah kami. Awakka nuan amat-amat ba tengah pengidup kami Tuhan. Ba tengah CBC tu Tuhan, ba setiap tengah-tengah pelayanan kami Tuhan. Oh Jesus. Beri meh kami penemu lebuh kami nadai penemu. Beri kami pengering lebuh maya kami lemi. Beri kami pengerai lebuh maya kami sakit, Tuhan. Beri kami, Tuhan Jesus, kekuatan lebuh maya kami asai ke lembut tulang. Beri kami penemu dalam lebuh kami enda nemu nama utai ti patut dikereja kami. Jesus, Nuan meh ba tengah-tengah kami. Lalu Nuan selalu deka ngerinduka ati kami. Awakka kami mega belajar selalu deka ngerinduka ati Nuan. Sapa ti ulih ngelaban Nuan Tuhan? Sapa ti ulih ngalahka kuasa Nuan? Sapa ti ulih nagang pengawa Nuan? Nya alai Tuhan awakka Nuan terus bekereja. Awakka CBC tu enda baka orang bukai Tuhan. Terus diau lurus dalam Nuan Tuhan. Oh terus megai leka jaku Nuan Allah Taala. Terus niri ke leka jaku Nuan Tuhan Jesus. Enti nya ukai penemu Nuan anang ngasuh utai nya nyadi Tuhan. Kami nyerah ngagai Nuan. Ajar kami Tuhan sensitif enggau Roh Kudus Nuan. Sensitif enggau suara Nuan Tuhan. Sensitif enggau ati Nuan Allah Taala. Ajar kami Tuhan. Ajar kami. Awakka kami ngereja pengawa Tuhan untuk menyenangkan ati Nuan. Bukai untuk menyenangkan ati kami tang ati Nuan Tuhan. Jesus. Beri kami ati ti sensitif enggau Roh Kudus Nuan. Nuan ngiri kami enggau kuasa Nuan. Nuan ngiri kami enggau Roh Kudus Nuan Allah Taala. Awakka nama-nama kerja kami adalah untuk kemuliaan Nuan. Untuk nama Nuan dikeninggi ke Tuhan. Taja pen dunya makin mansang macam-macam pemansang. Taja pan utai ti nyadi Tuhan. Gelumbang din dia tang awakka kami Tuhan terus diau likun dalam perau Nuan. Laban lebuh kami setanah enggau Nuan, lebuh kami amat-amat bepanggai ba Nuan, sapa ti ulih ngalahka kami? Laban Nuan Raja kami ti pemadu kering. Nuan Raja kami ti pemadu bekuasa. Nuan deka ngelindung ngayung kami Allah Taala. Jaga CBC tu Tuhan. Jaga anak nembiak Nuan eklisia Nuan ba CBC tu. Iring semua pastor-pastor kami Tuhan. Iring semua ketuai-ketuai pelayanan. Oh bala elder kami mega Allah Taala beri kami penemu pengelandik Tuhan. Kena kami menggembalakan CBC ti besai Allah Taala. Awakka setiap iku ti datai Tuhan Jesus ngasaika pengasih Nuan. Awakka setiap iku ti tama ba rumah sembiang Nuan tu ngasaika urapan Nuan Tuhan. Awakka setiap iku Tuhan ti nyingkang datai ngagai CBC tu Tuhan, ngasaika gerija tu meh gerija ti penuh enggau pengelurus Nuan Allah Taala. Oh Tuhan gerija ti idup, gerija ti nangi ngasika Nuan, ukai gerija ti bekompromi enggau dunya Tuhan. Jesus, asuh CBC nyelai Tuhan Jesus, nyelai dalam penyelai Nuan ti luar biasa. Oh haleluya Jesus. Kami nemu mayuh agi anak nembiak nuan tesat di luar din Tuhan. Oh nembiak nuan ti mayuh agi limpang. Nembiak nuan ti udah lanyau mega Allah Taala. Kangau ke sida datai baru ba taun ti baru tu Tuhan. Iya ke lenyau deka diambi pulai Tuhan Jesus. Oh Tuhan, iya ke nadai pendiau Tuhan, ti nadai nemu sapa nuan deka nemu nuan Allah Taala. Tuhan Jesus. Kena meh setiap iku kami. Kami nyerahka diri munyi lagu kami tadi Tuhan. Nyadika bejana Nuan. Kami nyerahka diri surrender ngagai Nuan Tuhan. Awakka kami begerak selari enggau pastor kami enggau gerija kami Tuhan. Oh awakka kami enda ngatur utai kediri Allah Taala. Tuhan Jesus beri meh kami penemu. Beri meh kami pengeliat ati. Nanam diri Tuhan ba CBC Tuhan. Nanam diri ba pelayanan kami Tuhan. Nanam diri ba nama-nama utai ti dipegai kami ti diasuh Nuan Allah Taala. Jesus beri kami pengering. Beri kami pengeliat ati. Beri kami penemu. Enti Nuan enda enggau kami enda berani kami nyingkang Tuhan. Sapa meh kami. Nya alai kami ngandalka Nuan ba tengah kami. You are in the center Lord. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Nama ti bekuasa ari atas semua nama. Jesus ti bisi power. Oh Jesus ti almighty. Oh Jesus, Nuan meh ti empu semua dunya. Nuan meh ti empu semua isi iya. Lalu kami tu mega enggi Nuan Tuhan. Nya alai awakka kami amat-amat nyerahka diri dikena Nuan. Jesus, terima kasih. Campur tangan Tuan Tuhan dalam CBC, dalam perambu kami, dalam planning kami, amat-amat dikelaluka kami. Lebih agi Tuhan, awakka setiap iku Tuhan sensitif enggau Roh Kudus Nuan. Sensitif enggau arahan Nuan. Sensitif enggau Bup Kudus Nuan Allah Taala. Haleluya Jesus. Tegur kami lebuh kami salah. Ajar kami lebuh jalai kami limpang. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Puji meh nama Nuan. Tuhan Jesus terima kasih ke Nuan udah mai kami ngagai taun 2024 Nuan uh, ngau ngau selamat lalu Nuan udah meri kami taun ti baru kena kami ngemulia ke Nuan. Nuan mai aku ni berunding ke taun 2024 aku nyau Nuan Tuhan Roh Kudus Nuan udah ngingat ke aku ngagai Mazmur 24. Dunia enggau semua utai ti dalam dunia endang enggi Tuhan. Dunya enggau semua orang ke diau di dunya endang enggi Tuhan. Laban Iya udah nundukka dunya ba tasik enggau ba sungai. Tuhan, Tuhan Jesus nuan Tuhan ti ngaga serega enggau bumi lalu kami nyembah nuan Tuhan. Ayat tiga, Sapa tau niki ngagai bukit Tuhan? Sapa tau bediri dalam rumah sembiang Iya ti kudus? Ayat empat, Orang ke tuchi jari, tuchi ati, ti enda nyembah engkeramba lalu enda ngaga semaya ti bula. Tuhan sebedau kami maya kami nyingkang ngagai taun 2024 tu, Tuhan kami meresaka meresa me, me, meresa ati kami Tuhan. We check our hearts God. Asuh kami, Tuhan, Tuhan Jesus, terima kasih laban pengawa nuan ti ba kayu regang ti ngasuh kami tuchi jari, tuchi ati. Lalu Tuhan kami nyembah nuan siku aja. Tang ba maya ti sama Tuhan, Tuhan awakka nuan nguduska. mulut kami Tuhan. Sanctify our tongues, sanctify our lips. That you, we consecrate our tongues to you. Ngambi ke taun tu Tuhan, taun kami enda enda nyebut utai ti ti bula, kami enda nyebut utai ti jai, kami enda nyebut utai ti um, ngasuh orang pedih ati tang Tuhan mulut tu deka nyebut ke pemendar nuan. Mulut tu deka nyebut ke pemesai kuasa nuan. Mulut tu deka dikena nuan merkat ke orang bukai. Lalu mulut tu enda ngaga semaya ti pula. Tuhan tu janji nuan Tuhan, Tuhan deka merekat lalu ngidupka sida. Allah Taala ke meri sida pengelepas deka ngumbai sida nadai penyalah. Tu meh kami Tuhan ke ngiga nuan ke ngiga Allah Taala Jakop. Kami ba ditu Tuhan, kami nyebut, we declare ba ayat ketujuh, tukang ke pintu kuta Kuching muka pintu ti lama ba Sarawak ngambika Raja ke Bemulia ulih tama. Sapa Raja ke Bemulia iya? Iya nya Tuhan ke kering sereta bekuasa, Tuhan ti menang beperang. Kami tukar ke pintu kuta kami, Tuhan. Kami buka pintu ti lama ngambika Raja ke bemulia ulih tama. Sapa Raja ke bemulia nya? Tuhan ti pemadu bekuasa. Iya nya meh Raja ke bemulia, Raja Jesus Kristus ti udah menang, ti udah menang, ti udah nyadi Raja ba serega enggau ba dunya, ti udah megai semua kuasa ti ba serega enggau ba dunya, ti udah meri semua kuasa tu ngagai kitai ti nyadi gereja iya. Kami lalu ke nuan Tuhan Jesus, maya nuan tama ngagai kuta Tuhan kami Tuhan. Semua mulut deka ngaku, semua patung deka besugang lalu nyebut, Tuhan Jesus nya meh Juruselamat kami. Tuhan Jesus nya meh Tuhan kami. Lalu kami enggai nyembah Tuhan bukai. Kami enda nyembah Tuhan bukai. Semina Jesus Kristus. You are the one true and living God. Nuan meh Tuhan Allah Taala ti idup. We give you all the praise, all the glory. Kami meri semua mulia ngagai nuan siku aja. Semua lidah kan mengaku Engkaulah Yesus Tuhan Raja Aku sembah, ku sembah kau Ya Allahku Ku tinggikan namamu selalu Setiap lutut kan bertelut Menyembah Yesus Tuhan Kami sembah Kau Ku sembah Kau Ya Allahku Ku tinggikan namamu selalu Semua lidah kan mengaku Engkaulah Yesus Tuhan Raja Ku semua lutut Semua lutut kan bertelut Menyembah Yesus Tuhan Semua lidah Semua lidah kan mengaku Engkaulah Yesus Tuhan Raja. Hallelujah Jesus. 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 Oh Jesus. Nama nuan ti ari atas semua nama Tuhan. Nang segi amai Tuhan lam lebuh nama nuan disebut semua lidah deka ngaku. Ida semua patung deka betelut Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Apai kami percaya Tuhan Jesus. Nuan deka ngereja utai ti besai Tuhan Jesus. Edah Tuhan Jesus ba taun tu Tuhan Jesus. Baik nya ba uh, ministry kami Tuhan Jesus. Baik nya ba ruang bilik kami. Baik nya ba gereja. Edah ba segi pengawa kami Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Edah Tuhan Jesus kami terus nyerah ke ati kami cari nuan Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan kami mata kami terus merening ngagai nuan. Ati kami terus fokus ngagai nuan Tuhan. Apai, dalam kami Tuhan Jesus ti belangkah Tuhan Jesus, ba taun tu Tuhan Jesus dalam semua pengawa ti kereja kami Tuhan Jesus. Apai, awak kami fully Tuhan Jesus, sepenuhnya Tuhan Jesus bepanggai ngandal ke nuan Jesus ti enggau kami Tuhan Jesus. U laban Tuhan Jesus tanpa nuan ti enggau kami Tuhan Jesus. Tuhan, kami nadai daya, kami enda mampu ngereja utai Tuhan Jesus. Tang Tuhan, lebuh nuan Enggau kami apai. Kami pechaya Tuhan, kami lebih agi ari pemenang. Enda begulai Tuhan Jesus. Oh kami mela, kami ngereja ke peneka nuan. Lebuh kami begempung, lebuh kami begulai, kami deka mayuh ngetau agi Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus, kami claim Tuhan Jesus, jaku nuan Tuhan Tuhan Jesus. Enda kami besampi mega Tuhan Jesus. Enda kami nyerah ke Tuhan Jesus. Oh Tuhan ba minggu tu mega Tuhan Jesus. Oh bala pastor enda enggau begulai enggau bala elders Tuhan Jesus. Lebuh kami ti berandau Tuhan Jesus. Lebuh kami ti ngiga wajah nuan Tuhan Jesus. Nuan bejaku secara peribadi nengah pengidup kami Tuhan Jesus. Awakka pengidup roh kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan, eh nya Tuhan Jesus. Oh Tuhan, oh bersama enggau pengidup nuan roh nuan Tuhan Jesus. Enda nuan download Tuhan Jesus. Oh nama utai deka dikereja nuan. Ida ba taun tu Tuhan Jesus. Oh nengah setiap iku kami. Ida kami terus besampi kami nyerah ke mega Tuhan. Setiap pemela nuan cari nuan apai. Ida setiap ketuai-ketuai mega Tuhan Jesus. Apai sampi kami Tuhan Jesus. Ida ba taun tu Tuhan Jesus. Apai awak kami ngengkah ke nuan ba tengah-tengah kami Tuhan Jesus. Awak ke nuan ti nyadi ke center kami. Lebuh kami ngengkah ke nuan ba tengah-tengah kami Tuhan Jesus. Tuhan Pengerindu nuan bisi da dia. Eda lebuh pengerindu nuan bisi da dia Tuhan, kami ulih begulai mela nuan Tuhan Jesus. Eda kami ulih begulai ngereja ke peneka nuan Apai. Terima kasih Tuhan Jesus. Enda kami terus besampi. Kami nyerah ke setiap ketuai-ketuai as group jari nuan Apai. Sampi kami Tuhan Jesus. Enda ba taun tu Tuhan Jesus. Nuan deka ngena lebih agi Tuhan Jesus. Eda setiap manda mega Tuhan Jesus. Eda setiap Tuhan Jesus gempuru kami ukai baka gempuru ti biasa aja Tuhan Jesus. Tang lebuh kami Tuhan Jesus behas group Tuhan Jesus. Kami pechaya Tuhan nuan deka mega enggau kami Tuhan Jesus. Indah mayuh orang deka nerima nuan. Indah mayuh orang deka datai ngagai nuan Apai. Tuhan terima kasih Apai. Indah kami terus ngandal, kami terus manggai, kami terus nyerah ke Tuhan Jesus. Semua iya ngagai nuan siku aja Apai. Enda kami terus besampi mega Tuan Jesus lebuh ti bala pemela bala ketuai ti Tuan Jesus deka berandau mega kena ke 21 hari bulan nya mega Tuan Jesus sampi kami Tuhan nuan mega enggau kami Tuan Jesus. Enda kami besampi mega setiap pengawa ti dikereja kami sepanjai bulan ti keterubah tu Tuan Jesus. Kami nyerahka mega Tuan Jesus pelayanan PKW Tuan Jesus. Kami serah jari nuan sida ti deka bejalai Tuan Jesus. Oh mai pesan nuan Tuan Jesus. Sampi kami Tuan Jesus nuan ngena setiap iku sida Tuan Jesus. Nuan deka nata dilah sida Tuan setiap jaku ti ditabur nya Tuan Jesus. Nya jaku ti mai benih lalu ngangkat ke mayuh semengat ti deka datai ngagai nuan Apai. Apai terima kasih Tuan Jesus. Awak ke malam tu Tuan Jesus. Kami ngasai ke nuan betelai ba pengidup kami Tuhan Jesus. Terima kasih kehadirat nuan Apai. Terima kasih Tuhan. Haleluya Jesus. Haleluya. kasih Apai. Kami menikmati hadirat Tuhan. Kami nemu Tuhan bisi ba tengah-tengah kami. Laban nya ngamat ke leka jaku nuan, Iya ti di dalam kami, Roh Jesus, Jesus empu ti enggau kami. Awak ke Tuhan nama utai ke deka dikereja kami baka sampi Moses, Tuhan anang ngasuh kami bejalai enti nuan enda enggau kami. Nama utai ti dikereja kami, indah setiap singkang kami, Tuhan nuan enggau kami. Indah awak ke malam tu kena kami ngemun ke siti utai ti chukup badas. Aku besampi khusus nyerah ke setiap iku bala raban kami ngagai jari nuan. Awakka Roh Kudus Tuhan terus ngisi kami, meri satu kerinduan ngagai kami, iya nya awakka ati kami mau bekobar-kobar indah deka nyadi orang ti besampi, bayak nya besampi ke diri empu, besampi ke ruang bilik kami, indah besampi ke gerija kami. Orang ti setia bediri ba mua nuan. Jesus terima kasih. Awakka Roh Kudus nuan datai ba pengidup kami secara peribadi. Secara peribadi Tuhan. Awakka nya nyadi kerinduan kami. Ukai utai ti dirunding kami. Ukai utai ti oh enda ditemu kami. Tang secara peribadi, Tuhan bejaku enggau kami. Awakka gembung kami malam tu Tuhan, nya ngayanka Tuhan hadir ba tengah-tengah kami. Kami deka bejalai indah pintu udah dibuka ngagai kami ba 2024 tu. Kami nemu nama Tuhan nya ti nyadika senjata kami. Nama Jesus nya ti nyadika pemenang kami. Nama Jesus, nama ti diurapi. Idah lebuh nama Jesus disebut, dini-dini endur kami, baik kami nyebut berita manah, baik kami besaksi, orang ti bedau nemu nuan deka nerima nuan secara peribadi. Indah nengah gerija kami, baik nya hari Minggu, orang deka datai beduyun-duyun ngagai tempat tu. Awakka ba tempat tu Tuhan Jesus ngamat baka Masmur 23 madah, Awakka tu baka munggu ti penuh enggau rumput hijau. Pemakai setiap iku orang ti aus deka datai ngagai endur tu. Dia sida iya deka tetemuka pengidup, deka tetemuka ai ti badas, roh ti meri pengidup. Keselamatan bisi ba endur tu. Tu ka Tuhan, tu kerinduan kami. Sikap ka ati kami, siap ka ati kami. Awakka baka ati kami gaga baka runding nuan ti deka ngenyenangka ati Apai, ti deka ngerinduka ati Apai. Lalu awakka ba endur tu Tuhan, perintah nuan deka datai, lalu peneka nuan deka nyadi. Oh, terima kasih Tuhan. Kami gagit ati. Kami Oh, awakka lebuh kami mansang 2024 tu. Tuhan, pegai jari kami, gempung kami. Awakka kami enda kediri. Tang kami deka mai semua bala raban kami nyadi siti. Oh, deka nuju ngagai semaya ti udah ditagaka nuan. Awakka bisi ti udah diberi nuan. Awakka nya terus segal, terus angat ba setiap pengidup kami ngelawa negu ngubah pengidup bansa enggau menua kami. Tuhan, amat awakka nya datai lalu diempu kami. Lalu kami deka ngereja iya begulai enggau nuan. Kami nyadika perengka nuan. Terima kasih Apai. Terima kasih ke pemanah nuan. Pengasih nuan chukup ngagai setiap pengidup kami. Lalu malam tu Tuhan Jesus, utai ti badas, awakka lebuh kami pulai ari endur tu, awakka api Roh Kudus Tuhan terus ngemauka nya dalam pengidup kami. Idah lebuh oh kami tinduk, kami belelak, api Roh Kudus Tuhan ngemau ke nya dalam pengidup kami. Ukai semina bemimpi, ukai semina benebuat, tang kami ngasaika pengalaman baru di dalam Tuhan. Oh lebuh kami angkat pagi, kami meda kemuliaan Tuhan udah ngemenuhka pengidup kami. Berkat ke setiap iku kami malam tu Tuhan Jesus. Lebuh kami pulai, kami pulai enggau selamat likun dalam ibun jaga Nuan. Darah Nuan mungkus setiap iku kami. Ngelindung kami ari semua kuasa ti enda ditemu kami. Terima kasih Apai. Terima kasih. Kami meri puji ngagai Nuan. Kami meri mulia basa ngagai Jesus Tuhan siko aja. Semina dalam nama Nuan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah besampi. Amen.